I traha. Ku hopi orguyo, SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Fanaticonan di Little League, bon nochi. Bon bini den transmision di Baseball Little League, den e caso aki Campeonato Intermediate Latino. Partido entre ekipo di Kòrsou Pabou kontra di Aruba. Aruba tin record di un gana, un perdí. Foul atras. Mientras Kòrsou Pabou tin record di un gana, sero perdí. Huntu ku nos, nos tin Gino Valerian ku tin su saludo pa nos esnan ku ta sigui nos, nos televidentenan. Jeffrey, un felis anochi na bo tambe, un felis anochi na tur esnan ku ta sigui nos via dje plataformanan di Extra Curaçao. Un felis anochi tambe naturalmente pa Luis Curiel ku ta huntu ku nos aki na nan sende sende huntu ku nos den e transmishon djawe nochi. Nos ta pendiente pa e partido Aruba kontra di Kòrsou. Aruba ta ekipo di kas, e ta kuminsá filia I Kòrsou pa loke ta e selekshon di Pabou ta ekipo ku ta kuminsá bati. I ya nos tin e promé bate di Pabou, Kòrsou ku ta tumando turno ku ta Dushon Casimiri e tersera base. Dushon Casimiri, Martina Casimiri presentando e pitcher. E pitcher ta Reagan Coleman formando bateria ku e catcher Brison. Un fly relativamente fácil pa right, e right fielder ta bia den, e ta captura. Wenterdal ta coge e fly aki di Martina Casimiri pa out number uno. Esnan parcial na Aruba, la bin for di Aruba pa anima nan ekipo basta activo. Sí, Aruba, bon, ta e pais mas cerca di nos, esun tambe cu tin mas fanatico. Aki nan pa anima. Y Timothy Mogen e shortstop ta bin tuma turno. Timothy a yera di tres uno. Kende ta e shortstop di seleccion di Pabao. E lanzamento ta bola. Timothy Mogen, shortstop, number 52. Pabao, seleccion di Pabao. Batazo den man di e pitcher, e bal ta desvia bai short, e short ta kue no ta logra domina e bala. Vamos parecer un infield aki. Si, e parce mi tambe infield, batazo duro riba e pitcher, a chance saca man, bala dal su ante bai. Y mi ta kere si shortstop, shortstop la filia tampoco, le ta tin oportunidad di saca Timothy na primera, mi tambe ta mire como infield. Na bate Sherently da Costa Gomez e center fielder, ayera la bate di sinku uno, sinku turno y. Lanzamento den tera, bon cogi riba backhand pa e catcher. Catcher ta Willems. Ekipo di Kòrsou Pabou yera demostrá kátedra di poder, kátedra di bateo, defensa i picheo. E lanzamento, tiro pa segunda, skerp e tiro, pero bala ta bai laga e segunda base short. Y tin eror akinan debí cu e coredor avansa pa tercera. Sí, eror en tiro di e catcher. E parce, e ta parce mi manera un outside pitch. Sí, mas o menos. Net nos ta papia awe cu nos no mira. Outside pitch. Outside pitch. Esaki el a bai pafó den batting box di un batidor rechts, sí. Pitch out pa saki coredor. Un fly relativamente facil ke center field ta luchando den segurita e atras. E ta capture, pero carrera ta nota. Timothy Mogen ta nota carrera numero uno pa ekipo di Kòrsou riba fly di sacrificio di Sherently da Costa Gomez. Aki bo ta mira kon bo ta produsí un kareda. Ken bo ta pone speed den wega, e ta roba tiro malo, e ta bai tercera, bai un fly, un pa nada ariba. Sí. E catcher Giventen Josefina ta bin tuma turno. Gilventen ayera di kuater kuater den e partido. Sí, dale bala sólido na tur okashon. Kuater kuater, tres doblete, un triple. Esei ta Gilvelton Josefina, e catcher. Ta trata di hungadónan ku a kai fei Little League nèt e dos añanan, binti binti i binti bintiun. Asina no por tabatin e chèns di disfrutá di bataso entre terser i shòt di hit pa lèft di sinku i sinku Gilvelton Josefina. Esaki ta e bala ménos duru ku el a dal den tur e kuater Pero bon koloká otronan. mei mei kaminda Juenon por yega, e ketu bai nan no por sak'é out. E ta instalá na primera base. Ta bin tuma Reagan Rand Kirindongo e primera base. Yera di dos dos ku un ron descomunal Mister Showtime. Sí, Reagan Rand Kirindongo. Dale bala bon. Bon defensa tambe na primera. I esnan ke a mira show ayera te awe paso nan ke wak show trobe. Korekto. I E tin style di Juan Soto. Un tiki intimida pitcher, tira un bista. Hopi style, linkando hopi estilo den e wega. Style di baseball moderno. Fly altísimo, Fly peligroso e altísimo, fly aki. Ferfelu, dando un kore hopi. Center field, Isa. e ta bule, e bal ta bañ'é. E bal ta bañ'é, Gilvelton ku su bon speed ta kore te home fácil. E ta tira di kabes. Gilvelton Josefina, catcher, Mister Everything pa e ekipo di Pabou i Pabou ta bai ariba dos pa nada. Si un bataso e altura ei, pero mi mira altura, mi mira left field no bai, shortstop no bin, mi di here comes trouble. Sí. Usted ta koe bo pal altura, ya e luz ta keriba ta suni mas kla tambe ku tin i esei a pasa tambe. Bo mira ke bala baña e center field kai patras di su kabes. E left fielder ta bin tuma turno ku ta Isaac Acosta. Acosta ayera di dos nada. Ta tin ta buskando su prome hit pa loke ta e kampionato aki di Latino America. Sí, aki nan a score, ta score hit, ami tambe lo a score hit, mirando e dificultad cu e filadornan tin, especialmente riba fly. Ba ta perde den securidad. Sí, bo ta mira ke el a perde tambe. Sí. Isaac Acosta entre tercer y short di hit pa left. Oh, hit RBC aun. Saludo pa nos amigunan ahí na RBC Royal Bank. Hit pa left. Nan sólido pa left field di di Acosta. Su promé hit pa loke ta trata e torneo aki tambe awe nochi el a konekt'é. Un batazo sólido mas gosa ku outfield e left field a kore bia den ataká e bala i tira i no para ward'é modo ku nan por kue un base riba bo. Victor Mack ta esun ku tuvo tuma turno e segunda base ayera di dos uno. Lanzamento strike riba e curva. Victor Esteban Nieves Mack. Presentando of preparando pa picha. Ayera Mack di dos uno, dos carrera nota. Un batazo di fly cu por bira pa Fele short bay atras, short bay patras, e ta capture pa out number 3. Pero dos carrera riba un total di 3 hit combina cu un error pa equipo di Pabao y nan ta bay ariba cu score di 2 pa nada. Digital banking on Digital banking online RBC RBC banking online pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Let me call you welcome. Welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. Why we say bombini, Curaçao, bombini, Maracatu, Está bombini, Curaçao, bombini. Welcome. All the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curaçao. welcomes you all. Extra, sinti su presencia tur caminda. E tres prome batidornan pa ekipo di Aruba akinan den bom di prome inning. Nan ta perdi ku skor di dos pa nada ta Aiden Hewitt, Jeandrey Winterdal y Cyron Jacobs. Na bate Aiden Hewitt, centerfielder. Hewitt. Dos ruman Hewitt tin ruman dos hungador di fam Hewitt nos a bay check esey sigur. Aiden Hewitt ayera di dos uno den e primer wega. Nos ta pendiente pa wak e detayenan di wega number dos di Aruba cu a tuma lugar awe tardi. Hewitt Batazo duro pa short cu a lanta hopi riba Timothy Mogen e no por a captura e batazo aki. Hit pa left di Aiden Hewitt. Si esey ta hit sigur. Un bala cu bounce pasa over di su cabes. Bon topa. Paso di malo el a bounce mucho alto. Tin tiki riba dje tambe pone cu e ta instala na primera cu hit. Na bate Jeandrey Winterdal, right fielder. Winterdal ayera kontra ekipo di Kòrsou pariba a bai di un i nada. Lansamentu, strike kantá e promé. Ekipo di Aruba ki ayera knockout kontra di Kòrsou pariba 13 pa nada. Nan a konektá solamente dos hit, un tueter ta tin ayera tirá riba ekipo di Aruba. Awe nan ta bin pa defende wak kiko nan por hasi kon di Kòrsou pa bou. Bataso pa tercera, tercera kuné, ta bai segunda pa un out. No tin tiro pa primera. E tercera base di Kòrsou ku ta Dewshawn Martina a opta pa no bai un apurá apurá tira lié duru. El a sigurá un out na segunda i ta manera mester un geta tambe. Masha bon mes. E segunda base tambe gosa ku el a tum'é, pasobra ku el a ta close. Keda riba e hugado komo muchu djes tres aña. Sigurá out na segunda. E Zyron Jacobs ta bin tuma turno. Ayera kontra di ekipo di Pariba di Kòrsou el a bai di dos nada. E ta e terser bate shortstop. Aruba sali korektá e bala bon. Si, Wenderdal ta embasá riba fielder choice. Hasiendo kontakto. E tiro pa primera. Safe na primera. Di Derrickson Doran pa Reagan Rand. Presentando e pitcher Durant. E lanzamento un fly altísimo den cuadro. Por bira Vafelo. E segunda base ta bou di dje ta captur'é. Segunda base Victor Esteban Nieves Mac a captura e batazo aki. Hopi bia ke fly den cuadro, bo por mira parti paden tin un tiki mas luz cu e parti di outfield. Infieldernan ta domina e fly mucho mas mihó cu e outfieldernan. E bateador ta Wouters, e tercera base. Ayera di dos nada contra di Pariba pa loke ta seleccion di Kòrsou Pariba. Presentando e pitcher, e lanzamento tiki asina for di Van Paye ta Lopez. A primera tin Tyron de Palm. Tin un umpire di Aruba na segunda, nos a check e nomber no djis aki. Y na tercera tin Jacqueline Wilson. E pitcher ta sali un rato. Di banda e pitcher. Realmente bai drenta di frente, hoy corra y mi tin cu bai di banda. Lanzamento, bon blokea pa Gil Velton. Lanta rapido tambe, lanta hopi rapido. Bala dal su mami, Gerson. Si, su man links. Ay, a slide. Gerson a mester sali bin wak, e ta moviendo su mouw y su pols. E ta wak den nan direccion tambe, hallo. E ta wak nan ketu bai. Wende mester sali bin wak. E pitcher Derrickson Duran, e lanzamento. Basta serka bola. E tin doló. E catcher e tin e tin e tin doló. Tuma su señanan for di dugout. Ta un hungador basta clave. Na bate nos tin Hernandez, primera base. Hernandez. Justin Hernandez ta bin bati. Correcto, e ta un primera base. Ayera di uno nada. Prácticamente ayera dos hende so conecta di hit pa equipo di Aruba contra e seleccion di Pariba. Cual uno ta Hewitt que conecta hit den su primer turno hoy. E otro un de Luca. No subi, no ta riba e line-up que cuminsa e partido. Swing grandi. Tiro pa primera. Ay, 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 ay. Un cos serio, Josefina. Cos ta la B-click. Cu e bala tuma, sin duda. Tira un strepi pa primera. Y ya, e coredor a habri un tiki di mas facilmente. Gilberto Josefina ta fusila e coredor Wouters. Wouter na primera pa out number 3. Cero carrera pa Aruba. Na embasa dos coredor. Na conecta un hit. Despues di un inning completo, Corsou pabou 2, Aruba 0. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Bank. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com/Caribbean/bank at home. E promé tres batedornan pa Pabou Kòrsou akinan den kabes di dos inning ta Derkson Doran, Clayton Siliey i Dishon Martina Casimiri. Bataso di foul pa right. Partido crucial. Esnan cu por a sigui entrevista cu Floran por resulta si e campeonato aki no por sigui, por resulta cu esun cu a bay e round robin, e buelta preliminar, esun cu resta number uno por sigui pa mundial aya na Livermore, California. Lanzamento ta bola. Esey ta pone cu e partido aki ta sumamente importante pa Pabou. Liga Pabou tambe pasobra pariba ya tin dos gana. Bo tin cu sòru di sigui gana awor aki. Lanzamento bola. Esun di warda pitcher e ori. Mexico ta invicto ainda? Mexico? Si. No, na perde, na perde ber contra Aruba. Na perde contra Aruba. Aruba gana na. Keni ta pariba ta invicto dos gana. Kòrsou pabou ta invicto cu un gana. Si nan gana Aruba awor aki nan tambe ta keda invicto dos gana sero perdi. Korekto. Mañan tur dos tin wega kaba nan ta topa otro tambe. Mañan ta crucial. Ke mañan tin un di e Kòrsou, tur, no, tur dos tin, no, tur dos tin double header. Batazo pa short, short ta kue den gran forma, su tiro pa primera, out na primera. Bogado. Di seis tres di Cyron Jacobs pa Justin Hernandez. Un batazo fuerte bati riba shortstop. E shortstop no spanta ñora be. La keda bou ke wante, keda wak e bala y saca su out rutin seis tres. Si, bon hugada cu seguridad. Cyron Jacobs. E toke te bou, e toke ta bira vervelo. Lubida. Clayton Siliey, geen schijn van kans. Lubida. E tercera ta tonga medio left field tambe. Si. Y bo tin cu scout e wega aki den e partido di ayer tambe Siliey a pone toke. Yega tambe. Dishon Casimiri e tercera base ta bin tuma turno e tabata yandaba di uno y nada el a sali bati fly pa right field den inning number uno. Pa loke ta e serie ta batiendo di sinku uno. Tiro pa primera, Silia a yega. Silia a abri bon, bai bon riba e piconazo. Tin cierto corredornan na base cu na momento cu e bala, bo ta mira, bo ta lesa e bala cu ta bai di piconazo, bo ta coge un extra lead. Claro, ta esey ta idea. Un bon corredor di base ta esey, ta esey ta provida dje, mescos con un. Samento curva, tiro pa primera atrobe. Safe. Ta mescos ora cu un hende cu ta core un batazo pa outfield. Bo mira e angulo cu e outfield ta tira e bala. Ta kora Son Sofia. Yu mihó koridó base nan ku bo mira den beisbòl i sòftbòl. Bon brasa tambe komo outfielder. E ta lesa presis kiko outfielder bai hasi ku e bala. Remarkabel ta kon Reagan Coleman, e pitcher di Aruba, ta tene e koredó na base. Ta vrise. Bon moveshon komo pitcher. Algu ku nos no a mira Den e campeonato ki ta ayina un pitcher cu sa con tene e corredor na base. A su wine up, wine up ta un cos serio Jeffrey. Si. Hopi estilo. Strike canta y e tin control manera ke riba e curva. E tin estilo. Pabao dos, Aruba cero. Ston gando cabes di di dos inning. Tin un out. Conteo tres y un, corredor na primera. Un batazo cu por esta facil pa e center fielder. E ta capture facil. Si, un batazo straight straight riba dje tambe. La dal net un stap y mei bo por bisa na su man links. E mester bay ni patras ni dilanti. El a capture cu facilidad pa out number dos. Timothy Mogen, e shortstop ta bin tuma turno. Si un y nada esey ta nifica cu e batazo cu el a bati na conte pa eror. Si. Ta bati den su prome turno. E bala pa pitcher ka dal den pitcher su wande sigui bai pa e shortstop. Na acontece eror. Su ahí bai cheke sigur. Si, na bisa ke ta batiendo di un ni nada. Kere gewoon ta bisa un cos ey. Sin wak na score. Sí. No, pero e ta, e ta, e ta boka, tin aña base so. A conté error y short. Error y short tabata, sí. Toch. Sí, a mi no mire. Kinen pa e Tyron de Palm ta bisa ku ta boka ta ke ta en segunda base. Mi no wak ki tipo di bok ku ta. El a sali, anto de picheo no sali pa e tira, el a bira tira pa saka na segunda. E a karador a sali di robo riba dje. Swing foul den publico. E autonan. Si. Clayton Siliey ta na segunda, pero tin dos out. Aruba un ganá, un perdí. Pabou un ganá, cero perdí. Curva grandi, Sí, bola. sí, sí. Sí, e pitcher di, di, di Aruba, Coleman, draai e bala hopi riba nan. Sí. Draai techniek. E, e, prácticamente e, e, e strategia acostumbrá. Bon bala. Linea di hit pa right. E bata bai te pa atras allá. E corredor tin chance grandi en tercera. Y fácilmente para cu triple. Da abrir busca manera bij hombre. Da queda tena. Timothy Mogen a dirigi e curva aki. Tremendo pa right. Si, net mi ta bai bisa ku e strategia kustumbrá skina afó, skina afó, skina afó, Madonna mester kuminsá antisipá skina afó, batia bala kontrali. Si, ta un karera inboká. Gerente da Costa Gomez, e terser bate ta bin tuma tur, e ta konektá di foul. E su promé turno el a bati e fly pa outfield inboká promé karera. Desde no tin turno ofisial ta bira un fly di sakrifisio. Ayer el a bai di sinku uno. Si, e tercer bate di seleccion di Pabao. Ta spera hopi di su bate. Si. Un batazo basta Ferfelu pa left. Left field ta bira den e bata baila aki. Bala aki tabata Ferfelu berdad. Sharon Lee ta doba segunda tin por bega tercera. Ta bai tin hugada. Su tata ta manda e home. A ta bai tin hugada aki. E niun chance. Honron den tereno di Sherently Da Costa Gomez ku mesora ta manda e ekipo di Kòrsou ariba ku skor di kuater pa nada. Bai kontrali ku outoridat pa mustra bo ki tipi swing e tin. Ke bai ku un liña, anto ora un bateador slengu Sinku pa nada, sorry, berde? Sinku pa nada. Si, ora un bateador slengu bai kontrali, ta mesun un bateador rèks bati pa right field. E bala ta kòrta bai laga bo. Ta sea pasa left field, kore bia den, bala keda kòrta bai riba liña, bai lag'é. Bon speed, bon bataso, horon, sinku pa nada riba Kòrsou. Josefina ta bin tuma turno catcher, e ta di sinku i sinku. Manera ta bisa Jens Paré. E scorer oficialmente home run den tereno inside the park home run. Gil Velten bon para na home plate. Si e ta e ta e ta bon di focus bo ta mira ke ke scohe su lansamento tambe. En ta golos. Si. E ta tur bai ta bati curva cu recta. Bala alto, bola riba su cabes. Pitcher ta manera rabia cu su mes. E. Pero ta esey ta e combinacion yera mi ta papia di dje. Ora bo tin e. E coach a mustr'é by the way, mi ta conta bo. Si. Cu si a bin bon dale. Claro, nos bere. Tres y nada. Si a bay cu e strike ta bate, ta ta conteo pa bati. Correcto. Bo ta bisa mi un cos ey? Si. E e combinacion tercer, cuarto, quinto bate. Di seleccion pa bou aki ta un cos feroz. Hopi serio. Foul pa Foul atras. Swing cu tres y nada, manera nos a anticipa. Mester. Tres y un. E mester, bala mester den zona si. E mester bai riba un bala cu no ta den zona. Por daño su averahe. E solido di hit pa left. E bal ta pasa e tercera base. Resultado den profundo ya. Y Gilberto Josefina ta di 6 y 6, di cual 5 ta extra base. Hombre, nan ta bisa somebody stop me. Si, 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 si. E Jeron Rand Kirindongo ta bin tuma tur e primera base. E tambe ta di Tres tres den serie ki ayer di dos dos awe di uno uno Mister Showman. Kimen cuarto bate ta di seis seis, ter quinto bate ta di tres tres. Presentando e pitcher, e lanzamento. Batazo den man dje pitcher. E tiro pa primera. Sí, un tiki, un tiki goloso. Lo bai un skina fo'i ku su no di alia. Di uno tres, out number tres ta kai, pero un total di tres kareda mas pa e ekipo di Kòrsou Pabou. Despues di un inning i mei, Kòrsou Pabou sinku, Aruba sero. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur resikla, nos yunan tur lo disfrutá. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfrutá. No tira shusha bou, ban kuida nos kas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais limpi, ban kuida Kòrsou. Ban kuida, limpia nos pais limpi. No shusha Kòrsou, ban kuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Ku hopi orguyo, SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. E prome tres bateadornan pa Aruba akinan den bom di di dos inning ta Justin Hernandez, Jovin Willems y Sin Rodriguez. Na bate Justin Hernandez, primera base. Justin Hernandez, Hernandez ta corda mi ta tin un pelotero na Corsou, Juni Hernandez, bo ta corda el a biba na Aruba. Correcto, mi conoce. Sa cu por ta su famia. Y esnan cu ta sigui e partido via Zoom Aruba, ZOOMM Aruba, un saludo pa bosan tur akinan for di Corsou. Un brasa solido y cayente di parti di nos tur akinan na Corsou pa bosan. Nan ta siguié via naturalmente riba e transmision di Extra Curaçao. Sí, Juni Hernandez a hunga seleccion di Corsou Senior League, un campeonato cu a tuma lugar na Corsou na aña 89. Saludo pa Vernon Isabella, alias Triple A. Batazo cu e segundo ta cuya bon den backhand, e tiro pa primera! Out na primera! Victor Esteban Nieves Mack a bai riba su backhand riba un rolling durísimo, cue bon, tira un tiro perfecto pa primera pa completa out number uno. Justin Hernandez ta out. Tremendo gara, tremendo gara ki nan dje segunda base. Bata su duro bati, e no entrega. Hinke wante, bira tira un bon tiro, anto gusta stretch di Kirindongo tambe. Stretch riba un tiro, riba un tiro duro, fuerte, stretch tok bai bikie. Si. Anto di sega di segunda base. Solido di hit pa left. Hit pa left di Jovin Willems. Un bon batazo, el a keda alto. El a drive bon pa left field. Em di ke el a spera recta, topa recta. Bon batazo di hit di Aruba ku koredor na primera. Tin un auto a bin tuma turno e pitcher Coleman. E wega kontra di selekshon di Pariba. El a bai di unu nada. Te, no, no, no te pitcher, no te Coleman tabata dje, no? Rodriguez. Rodriguez ta Left fielder. Pero ami tin tin Willems ta bati, Rodriguez kaba Coleman. Ke abo tin Correcto. Willems, Rodriguez, Coleman. Pero ke bati ita awor? Ta Rodriguez. Awor ita Jovin Willems. Anto ke bati di 4-3? Justin. Justin Hernandez. Ok, vera. Ok, ok. Ei mi ta tin mi fout. Sin Rodriguez, left fielder. Sí. Un batazo pa right cu ta e pica di foul. Sí, ei di Willems ei ta di dos di Aruba. Un hit solido. Su ni heavy tambe ta bon bati. Den cai di bateo Sean Rodriguez e left fielder. Aruba cu corredor na primera base. Nan ta busca di corta e desventaha cu nan tin. Di sinku pa nada. Swing den bashi. Strike di tres. Ponche pa Rodriguez. Riba un curva afo. Ta bira out number dos. Regan Coleman ta bin bati. Esaki ta e prome ponche di e partido aki. Nos a costuma mira toch basta ponche ayer. Awe nos tin dos inning ki ta cerando di dos inning aki. Esaki ta e prome ponche djawe nochi. Sí, nan mira ki defensa ta hasi. Defensa number uno, number one, manera Ken Griffey tabata bisa. Bon picheo, pa mi semper, bon defensa, bateo y contacto. Un batazo di foul riba dak, riba nos cabeza aki. Bai dal den auto di e bendedornan di frio frio. Cero ball un strike, chief umpire ta Lopez. Asistencia di Tyron de Palm. Na primera, según nos ta Prison na segunda. Un batazo ke primera base ta kue. E ta tira pa e pitcher. Bunita. Nechi, nechi. Out number 3 ta kai. Aruba ta embasa un koredor riba hit pa left, pero no ta logra anota. Despues di dos inning kompleto, Kòrsou pa bou sinku, Aruba sero. Digital banking online RBC RBC banking online pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. Why we say bombini, curacao, bombini, maraca douchey Curacao, All the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, bombini, welcome to all. Extra, Sinti su presencia tur caminda. E prome tres batedornan pa ekipo di Kòrsou ta Isaac Acosta, Victor Esteban Nieves Mack i Derrickson Doran. E tres prome batedornan, ora nos a bisa Victor Esteban Nieves Mack, nan por kere ta seis batedor nos a anunsia. Ke fam, dubbel fam. Si, korekto. I narashon ta den man di Kurtley Gino Valerian. Nos ta e danki Jeffrey mi amigu Martina. Isaac Acosta, left fielder tambe tuma turno den su prome turno el a conecta di hit. E ta batiendo di uno uno ketu bai riba monticulo pa ekipo di Aruba. E pitcher Coleman ta riba montículo. E lanzamento swing batazo halto pa banda di tercera. Tercera ta bai, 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 bai. El a wanta break un rato. E bala ta dal net den canto di muraya bou banda di left field. Bo por a mir'é. Foul ball, e ta bira strike number uno pa Acosta. Sí, saludo tambe pa tur nos amigonan aya na Aruba. Bernardus, Andy Young. Herman. Sin duro pa e tercera, ta bay patras den banda cu e tiro largo pa primera. E ta stretch completa out number uno, 53. Tercera pa primera. Out number un ta cay. Sí, tremendo out di Derek Wouters. El a opta pa no bay enfrente. Bay e bala di backhand. Tira primera pa Justin Hernandez pa completa out number uno. Na bate Victor Esteban Nieves Mack. Rigeron Rapp ta bin bati. Rapp ta bin bati na lugar di Victor Esteban Nieves Mack. Rapp ta e bateador. E ta bira pa toca. Mesora e catcher ta yama e tercera base bin dos, tres, bin mas. E ta span su brasa bisa bin mas, bin mas. Ke bin masha den tampoco Jeffrey. E ta un bola, cero strike. Ta bira pa toca troe, toca riba primera, Junior ta cubri facilmente, facilmente Rep ta yega primera riba infield. Tremendo toke. M'a mira kaba un spesialista den toke pasobra na momento e tercera base ta bin paden e primera sea opta pa keda atras. Rap a bute riba primera. JDR Coprá ta bin bati. Coprá ta drenta bati lugar di Doran awor aki. Ku Kòrsou ku koredor na primera base. Tiro pa primera. I Kebriey. Koredor na primera base tin un out e partido 5 pa nada. Kòrsou pa bou ta riba. Coprá te pitcher Cabreyera pa Kòrsou. Tremendo swing bata su liña fuerte hit pa centerfield. Rap ta doble ta wanta y nana na segunda base. Kòrsou pa bou. Ta pone kos ariba bou. Sí, batazo fuerte y sólido. Dos hit sigui infield nechi pone. Sí, informacion Ofisial ta indiká ku mañan no tin wega. Tur wega suspendé. Extra no tei, no tin wega ètòl. I nos ta bai wak kiko ta pasa. Ya aki bo ta mira importansia di gana tur wega. Sí. Bo ta bin ku tin sinku tim, bo ta bisa ai Colombia ta pèrdè tur wega, por ehèmpel, bo ta basilá pa pèrdè wara pa semifinal, bo ta yama bo den un kos fèrfelig. Sí, sí, bo por, bo por antisipá esei, bo tin un guai pa gana tur wega. Ta, si bo skohe pa manda bo pitcher number seis, por ehèmpel, ku ta ménos bon, ba pèrdè mandi bo di Jeff, e kos para akinan, si e no por sigui, terenonan no ta adekuá pa kontinuá djaweps, Bo tin un problema. Sí. Ban spera ku nada no ta pasa, nada no ta pasa. Un tiki bientu, moda ku tur hende por por keda bon, kasnan di famia ta keda bon, famia, tur hende ta keda sano i salbo. Tur hende por lanta bai traha djaweps. Nos tin beisbòl tambe djaweps, mesora tambe. Despues nos a mira e coachnan a bin papia un ratu ku e plate umpire. I manera Floran a bisa, por opta e ora ei pa hunga semifinal ku final mesun dia, depende kon estado di tereno ta i ki medida gobierno ta tuma riba e fecha despues ku e ola tropikal pasa. E konteo ta da un bola un strike. Clayton Siliey, e meneer ku ta Profesional den toke, specialista e tercera ta bin un tiki aden. E ainda ta mucho atras pa Clayton, e pitcher. Aden bola di dos. Spera si e conteo. Mami de mustra uno uno hoy. Por un seña tambe la pasa. Clayton Siliey ayer di 2-1, awe di 1-1. Ayer den su 2-1 el empuja dos carrera. Swing rotazo lento, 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 lento. Short a biende. Hopi poco. Mi ta duda. Safe tur hende. Safe tur hende. Base ta yena kinanan ku out pa Kòrsou. Pa bou. Clayton Siliey, Rudy Ruvian Siliey a demostra bon speed. Dos infield awe. Na bate ta bini di Shawn Martina Casimiri. Di dos y nada. Dishon ta e prome bate riba e line-up dje ekipo di Kòrsou pa bou dos dia sigui. Base yen. Sueño ta solento pa tersera e ta drenta de bons e mester pisa tersera Higuera out na tersera out number dos mientras tanto karera number seis ta nota den pianan di Rap pa ekipo di Kòrsou pa bou. Sí, karera empuhá e ora ei pa Deshaun Martina Casimiri. Karera number seis esei ta i tin bati Timothy Mogen. E mes ta embasá riba fielder choice. Kòrsou pa bou ta keda ku koredor na segunda i primera, tumando turo Timothy Mogen. Ku ta di dos bateador riba e line-up, shortstop. Bon bate sigur sigur. Su liña fuerte fuerte Dins pa right field e ta cortea mesora unda manda corredor home e tiro di bini cuadro nada un ta pasa nada un ta pasa safe na home. Si, e right fielder a fila e bala aki bon. Defende e bala pa evita ku e bala ta pika bai patras. Winterdal anto esei a trese kuné ku kareda number shete ta nota. I te tersera e koredor Clayton Siliey. Kopra a nota e kareda. Un bataso fuerte konektá, Siliey ta nota ku fasilidat. Foi segunda. Koredor na tersera. E lansamento koredor ta bai segunda, no tin tiru. Safe na segunda Mogen. Por dos koredor mas den posishon di anotá. Kòrsou pa bou ku intenshon serio laga tur hende bai kas trempau e. Ya e skor ta ocho Jeff. Shete pa nada. Shete pa nada. Ora mi ta kòrda riba klaba bentana, klaba porta, mi ta kòrda riba e pie si mester sap. Si ta doble ere aña shete piko segun mi. Esa grandi awo. Si. Luis ta kòrda presis ki aña. Luis ta un dje grandinan di farándula. Si, si, si. Sin ningun duda. Nos ta den kabes di di tres, e partido shete pa nada. Segun mi ta ocho, bo sa. Tres karena e gende aki. Saludo pa Andrew Scope. E delegacion di Senior Liga aya na Puerto Rico ta on on cu nos aki. Swing, foul atras. Si Gino, nan ta full full cu nos aki. Delegacion di Senior aya na Puerto Rico. Nan cay venci dos pa uno, luchando bon, hungando nan miyon wega por bisa contra e seleccion number uno di Puerto Rico. Bende nan cuero caro. Su puntanan conta cu e bientonan y e pronosticonan aya banda. Aya banda, ta leu fe cas. Da Costa Gomez ta bateador, e pitcher ta presenta. Swing batazo contrali, trobe fuerte pa left field, ta core, ta core, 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 ta capture den gran forma pa out number tres. Out number tres ta cay aki den cabes di di tres, pero Corsou cu un total di dos of tres carera, Jeffrey? Tres carera. Tres carera ta haci e partido ocho. Dos carera, Dos sorry. carera? Dos carera. E partido ta bira shete pa nada. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Digital banking online RBC RBC Digital banking online RBC RBC banking online pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. E prome tres batedornan pa ekipo di Aruba perdi ku skor di shete pa nada. Akinan den bòm di di tres inning ta Nathaniel Riley, Aiden Hewitt i Jandrey Winterdal. Na bate Nathaniel Riley, segunda base. Nathaniel pendiente pa su prome turno awenochi den e partido Kòrsou pa bou kontra di Aruba. Riley ta e segunda base di Aruba. E lansamento ta purba toke, e ta sali di foul pa banda di tercera base. Ta purba algu, bo tin ku purba algu. Busca modo di yega base pa bo pone kos pasa. E pitcher ketu bai ta Derrickson Doran. Pa ekipo di Kòrsou Pabou. Nan ta gana awor ku skor di 7-0. Nos ta den bòm di di tres. Si, for di Puerto Rico nan a manda nos hasta un potret kon nan ta sigui e wega. Tremendo. Via e plataformanan di Extra. Tremendo, danki pa sigui nos naturalmente. Danki pa sigui bo di sostené ekipo di Kòrsou akinan tambe ku ta intermediate. Mientras tanto swing den bashí strike di dos pa Riley. E konteo ta dos bola dos strike. Si, tata di Derkson Doran tambe ta siguiendo nos via e plataformanan di Extra. Swing bataso pa e segunda base komodamente ta lanta kuné pa primera. Kuater tres, 43, segunda pa primera, out number un ta kai. Gio remarkabel a wait kai bala lanta riba e segunda base. Si, bon dominio. El a sigui bala bon y filia facil tog tira primera saca out. Esey ta bon pa bo ta train, train hopi, keda mira e bala. Keep your eye on the ball. Ke tu bai bati bala kanti muraya, laga hende bati bala pa bo, play catch, tira rolling pa otro. Anto despues bo ta domina e bala, e bat bounce ku tur kos bo ta kue. Claro, si bo man tambe liye. Aiden Hewitt, center fielder, den su prome turno hit pa left. Swing foul patras aya e number 13, Hewitt ku ta e center fielder di Aruba. Ayer. Autoridadnan di Liga Pabou a yega aki. Doñonan di Pabou. Eugène Baka Sambo. Den Santa Maria ta Baka Sambo. Ora tin eventonan ofisial Eugène Sambo. Swing pèrdí. Strike di dos. Un bon kurva ki nan tira pa Derrickson Doran. Saludo ku su papa ku ta sigui via plataforma di Extra e partido. Erickson swing completamente perdido en el espacio. Cheve reke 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 proa. Out number 2 ta cae riba ponche. Na bate nos si Jandrey Winterdaal. Winterdaal ta batiendo di 1-0. Winterdaal ta bin bati. E su prome turno. El a masa riba fielder's choice. Conecta bala pa tercera. Tercera a tira. Segunda n'e ocasion. Winterdaal e number 9 den su lomba. E ta right fielder. Number 1 den su lomba, perdon. Swing, foul pa atras akinan. Number 1 den su lomba. E ta hunga posicion number 9 cu ta right field. Mira Jeffrey indica e prome turno el embasa pa fielder choice. Aruba buscando e number di cas, su prome careda. Swing riba e curva tin nan loco loco den bashi. Strike number 2. Derrickson Doran cu un curva skerpi. Kibra bon. E tin dos ponche tirá avenochi den ocho out. Swing riba e recta duro pa bani segunda. Ta lanta cune facil pa primera. Cuater tres 43. Segunda pa primera. Out number tres ta cay. Nada pa ekipo di Aruba aki den di tres. Nos a bay tres inning completo. Corsou pa bou tin shete. Aruba tin sero. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou, ban cuida nos cas, ta nos Kòrsou. Tene nos pais limpi, ban cuida Kòrsou. Ban cuida, limpia nos pais limpi. No shusha Kòrsou, ban cuida. Kòrsou shushi shushi ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. E promé tres batedornan pa e ekipo di Kòrsou Pabou akinan den kabes di di kuater inning ta Gilvelton Josefina, Reagan Rand Kirindongo i Isaac Acosta. Na bate Gilvelton Josefina, catcher, e ta batiendo di dos dos. Josefina e catcher unstoppable. Nos ta cambia nomber si Gilvelton Unstoppable, Unstoppable Josefina. Si, Ta di seis seis. By the way Gino, gobierno a anuncia algun medida aki, par Nos medida nan. serio, ta cancela tur evento y actividad. Mester cancela tur actividad y evento planea pa tuma lugar djarason 29 di juni y djawees 30 di juni. Riba djawees gobierno tu ta informa con ta sigui cu e demas evento y actividad. Tur cos ta depende di e desaroyonan di weer aki na Kòrsou. Mas anuncio aki, horario adapta pa transporte publico. Riba djarason 29 di juni, transporte publico ta core di te cu cuator djatardi. Tur persona cu ta depende di transporte publico pa por yega cas safe, por favor tene cuenta cu esaki. Un medida mas prome nos sigui cu e wega compilacion di datos pa meteo. Servicio Meteorologico ta desea di compila mas tanto datos posibel di e sistema aki. Por manda tur potret di video di inundacion y tambe vulnerabilidad di biento pa meteo via WhatsApp 5999 560 1089. Manda adres y nomber di caya hunto cu e potret y of video. Cora no bay subi caya, esey nan pone esey tambe ta bisa. No bay subi caya meimei di biento pa manda potret pa meteo. Keda bo cas. So baba Gino Valeriano cu tin e narracion di e partido. Nos te akinan na momento swing batazo di foul patras banda di banda di slushnan di Jeffrey Martini tras. Josefina Unstoppable di seis seis, kuater i kuater yera, awe di dos dos. E catcher, bon estatura, bon brasa, catcha bon. Bon power. Para ketu. Swing tiki lat, a subi speed aki riba dje. Mientras tanto un cambio di pitcher pa ekipo di Aruba. Winterdal ku ta right field ta drenta bin picha i e right e pitcher a sali for di wega. Coleman ta sali for di wega, Lindeborg ta drenta ben right field. Winterdal ta e pitcher a bin swing otro foul. Pa banda di tercera tras di dugout di primera e batazo aki. Sí, nos ta pendiente kinan, nos ta dar un pida wega, comenzá cu Payo. Batazo. Sí, batazo fuerte pa center, atras, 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 centerfield tin ke wante! E ta captur'é den gran forma y atras nan pa out numero uno. Wow, ke batazo, ke fildeo! Out numero un ta cay. Y e out ta cay, el a bende su cuero caro. Na bate, Reina Rand ta bin, mientras tanto nos tin Payo Van Nijter. Payo lo splika nos esnan ku ta sigui e transmishon via e plataformanan digital di Extra kiko ta bay pasa den e próksimo dianan pa loke ta trata e kampionato Latino Americano di Intermediate. Sí, bon nochi, bon nochi tur e televidentenan. Sí, manera nos a gobierno a disidí ku tabatin dos dia di toke de keda. Ku aktividatnan mester para, esei ta konta pa nos tambe. Ta nifiká ora ku mañan tabatin kuater wega, e weganan no ta tuma lugá. Djabièrnè, djaweps e ora ei tambe no tin wega. I si tur kos ta oke pa djabièrnè nos longa e kuater weganan di ayera, di mañan, sòri, nos hunga mañan ta hunga djabièrnè i djasabra ta pendiente ora e ponga semifinal i final djasabra mes pa kaba e torneo. Es decir, djasabra ta bira double header, semifinal y final, y djabièrnè ta scoge e ora ei pa hunga e cuater weganan cu mester a tuma laga mañan. Sí, mañan. Esei ta e idea, pero atrobe tur cos ta depende di con terenonan keda despues cu e tempestad pasa. Nos ta spera cu nos lo sali bon for di e situacion di manera cu no solamente e weganan por sigui, pero cu e pueblo di Corsou tambe por sigui biba manera nos ta costuma di biba y haci lo mehor. Sí, danki pai, danki pa e informashon i manera antisipá, manera, sí, manera nos a komprondé i nos a laga Payo, Payo splika loke a pasa un bia mas. Sí, un bia mas bon nochi. Manera ku nos sa na e momentonan aki gobièrnu a disidí ku ta bai tin dos dia ku ta sera tur aktividat, para tur aktividat na Kòrsou. Pa nos tambe ta konta pa e torneo, ke no ta bai tin wega mañan ni djabièrnè. E weganan di mañan, ku e kuater weganan, e ora si tur kos ta bon nos tunga nan djabièrnè, dependé kon e terenonan ta djabièrnè. I e weganan semifinal i final lo tuma lugá djasabra. Ke nos hunga double header e ora ei manera nos a bin tungando den e torneo pa motibu di e situashon ku nos ta aden. Pero atrobe tur kos a dependé di kon tur kos keda despues di e tormenta. Compayo, ke anuncio ta bon pa bo toca a duna un splicacion cu dado caso si usan tin toca un plan plan numero dos, men bisa plan numero B si e tereno no sigui, ki ta intencion ora di cu ta continua cu e campeonato? Bo nos a papia di a lo menos si nos por hunga e weganan, e cuatro weganan di mañan. E ora bo tin bo tin ken ta na prome lugar ku di dos lugar bo ta saka bo kampion bo ta bai pero nos no ke yega einan pasobra ta laf pa ser un torneo di e forma ei. Loke ta posibel tambe ta ku nos por wak kua tereno ta oke punga riba anto nos ta hunga e weganan kaminda e tereno ta oke. Esei tambe ta un posibilidat. E terenonan ta na òrdu ku ponga longa nan riba e tereno ei ora Si, si nos so buska buska modo di hasi, si. Hopi bon desishon. Bon éksito ku e kampeonato Verder Payo. Danki tambe pa ta presente serka nos akinan pa duna informashon i informá e públiko tambe ku ta sigui nos via e e tur e medianan di Extra. Nan ta pendiente pa kiko ta pasa. Nos haña bon informashon. Ke mi tur hende keda pendiente pa nos wak kiko ta pasa despues di mañana ora nos kabion e weganan ku tin ponga mañana ku Dios ke. Ku si ta sigui ku e toernooi, ta loke ta loke tur hende ta deseá esei ta letterlijk tambe, òf si ta bai disidí ken ta esun ku lo sigui pa representá Latinoamerika na e momento. Esei ta bèrdat i mi ta deseá pa tur kos bon pa e pueblo di Kòrsou, i no solamente pa e torneo, pero pa nos bida por sigui normal despues di e tormenta tambe. Sigur sigur. Danki un bia mas, Payo. Un plaser, un plaser. Bon, huntu ku nos Payo Ferney ta duna un splikashon amplio Kiko ta ideanan? Nan tin nan plan bo hinká den otro? Kon lo kontinuá despues di mañan? E partido mañan si ta kontinuá? Jeffrey, si bo tin nan ta bon pa bo anunsiá e partidonan ku nos tin mañan. Mañan a para tur wega, perdon. Si, si, si. Si, mañan no tin wega. Mañan ta djarason. Djawees tampoko no tin wega. Djabièrnè ta un e weganan ku mester a tuma lugá mañan. I esei a trese kuné ku djasabra ta un semifinal ku final riba mesun fecha. Ke men di aki bo ta mira ki pitcher, pitcher, pitcher importante den Little League, importante den serienan kòrtiku ku bo tin un selekshon ku hopi hende ku por picha. Sigur, sigur. Bola number kuater aki nan pa Rap. Cheke number pa nos 34. 34 ta Victor Esteban Nieves Mac mes. Mac, Mac a bin bek bin bati. Korekto. E a daña base por bola. Na segunda nos tin Kirindongo ta koriendo na segunda. Mac ta koriendo na primera i ta bin tuma turno na e momentonan aki. Number 40 ta Zazil Schoop. Schoop ta bin tuma turno. Ayer la drenta bati bala bon, fuerte. Si. Aunke nos tene anuncio oficial ainda si. Pero e korekto, Zazil Schoop. Dos koredor na base pa e ekipo di Kòrsou pa bou segunda i primera. Ketu bai gana ku skor di shete pa nada. Zazir Schoop ayer a konektá e bala fuerte na momento ku el a drenta den e partido. Ora ki nan ta spera un bataso di dje atrobe sigur sigur. E lansamentu. Umpire no ta gust'é. Bola. Sí, mañana tambe tin e lista di e funcionnan vital. Hendenan ku por ta riba kaya. Naturalmente tin hendenan ku ta cheat, pero evita esei pa wak bientu ku awaseru. Pitcher su lanzamentu abao bola, pero ora piano di mañan esei ta despues di kuator. So kua toke de keda ta kuminsá kuator. Awor si, si. Na momento di toke de keda ta konta. Kuerpo Polisial, LBD, Brandweer, Wardakosta, Citro, Defensa, Milisia, Kurmel, Teknikonan di Aqualectra, responsabel pa red di awa. Swing batazo feroz pa center field atras, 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 ente yega e balans den muraya, brakadam, bam, bam, un carrera no di dos tambe ta biyon, e tiro pa home di kabel, safe na home, safe na home, carrera numero nuebe ta nota pa ekipo di Corsou Pabou. Doblete fuertisimo di Schoop ta duna Corsou Pabou ventaha di nuebe pa nada. Sí, batazo descomunal, straight center, un tiki asina pa right. di Zazil Scope. E ta kore yega te segunda i kareda ta nota den pianan di Reagan Rand i Victor Esteban Nieves Mac pa hasi e wega nuebe pa nada ariba selekshon di Kòrsou Pabou. Nuebe pa nada. Como pitcher hitter na lugar di Clayton Silié ta drenta Kion Usla. Usla ta drenta Kion Usla. Kion Usla ta representa ke por empuha kare number dies dje partido. E pitcher swing den bashi strike e prome. Tin dos out. Nos ta den kabes di di kuater. Kòrsou pabou tratando na manda tur hende kas trempan bai sosegá kurpa. Un knockout nan por logra esei i ku ofensiva ku nan tin. Tur kos ta mustra ku ta bai den e direkshon. E plate umpire ta bisa e hinka bo sakunan paden. E balon mes mishi ku nan bo a e dead ball. Bola afó. Si e sakunan ta pafó, Jeffrey. E bala ta bai laga e pitcher segunda bibu ta kubri bon na ora ei. Si e bala pasa patras di su kurpa dal e sakunan ta dead ball. Si nan ta afó. Si, e umpire por opta ku e no ta kant'e dead ball tampoko. Si kue, si mira kila kue e e sakunan p'esei ta manda bo inkana aden. Si bo bin sin kana aden e ta bisa bo no. Esei ta apresiashon di umpire. Swing riba un lansamentu altu. Sí, lansamentu un tiki un tiki un tiki purá pa bati nan. No ta un bon lansamentu etòl. E konteo ta un bola, dos strike, tin dos out. Koriendo na segunda nos tin Schoop. Den su pia nan tin kareda number dies. E pitcher di Aruba. Piconazo e bala no ta lek riba tercera, ma le tira un pasa Schoop. Pam, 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 pam pa nota careda number 10 pa Kòrsou Pabou. Hendrik de Gwen ta bisa bo, wega ta den direccion di Sapato. Sí. Ta bo so sa. Sí. Kua, kua patu nos a landa sapato? Ei bo ta. Aki nan Schoop a mira e bala den piconazo, el a manda bai un medio delay steal. So na momento cu e catcher cu e bala mes e no por saca bout, pero den caso aki e catcher a backhand e bon. E tiro no ta mal, e tercera drenta lat. Swing den bashi, out number tres ta cay. Pero un total di tres careda pa ekipo di Corsou pabou den cabes di di cuater y nan ta riba awor cu score di dies pa nada. Digital banking online RBC. RBC Banking. Digital banking online RBC. RBC Banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Let me call you welcome. Let me call you welcome. Welcome to my island. We say bon bini, so put on your dushi smile. Why we say bon bini, Curaçao, bon bini, Maraca dushi Kòrsou. Esta bon bini, Curaçao, bon bini, welcome to all the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini, welcome to all. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Nos ta bek akinan ke wega dies pa nada a fabor di ekipo di Pabou. Tin cambio di pitcher. Pa Kòrsou i tin pinchita tambe. Zair Tromp ta drenta pa bati na lugar di Jacobs. Un kambio di pitcher tambe pa e ekipo di Kòrsou pa bou e number 42. Mita Derkson Doran mes ta 42. Derkson mes. Di mes riba montíkulo ke ta bai. Derkson mes riba montíkulo. Nos ta bai bòm di di kuater e partido dies pa nada. Anto tene kuater inning òf sinku inning ta knockout. Diferensia di dies karera. Esei mi ta keda debe mi. So tin wega duna shete inning, nan ta tuma sinku inning. Nan ta wor Orlando na ke bai. Nos ta cheke kuné. Esta kosnan moderno man un app rapidamente. Jair Tromp ta drenta bate en lugar di Jacobs. E ta bin purba na start un rally p'e ekipo di Aruba. Nan ta perdi dies pa nada. E shortstop te meti te riba e gras. Swing foul. Riba e dugout di tercera base. Bon estatura e hungadó aki di Aruba. E number 22 Jair Tromp. Kòrsou pa bou rumbo pa nan di dos viktoria. Swing un rekta duru riba dje. Ta keda un tiki lat riba dje. E hendenan den dugout e hungadónan e coachnan den dugout di tersera i nan tin un nan kaya. Sí, korekto. Bo konfia. Doran ke tu bai riba montíkulo despues ku Schoop a drenta bati doblete. Ayayayayay chepe repe pepe 43 cantar en Kaya Grandi. Ponche pa Trump out number un ta kai. Sí, den e caso aki Lopez a cuminsa cant'é cu boca pa e batidor por comprende. Si bo ta keda para einan, bo ta sinti umpire ta lastra pia bou etras y bo sa ki ta pasando. Anto den e caso aki el a anuncia over den pan y bo ta mira cu e batidor a cuminsa cana prome cu umpire a cuminsa usa su mannan pa sentencia e strike number tres y e out. Sí, el a tende n'e bos caba no. Corecto. Un out aki den bom di di cuater. Eric Wouters te bachador e tercera base. Den su prome turno el a ricibi base por bola e no tin turno oficial. Kisa de Leca bin bati. Cheque. Sí. Y un pinchito de ori. Sí. Doran. Swing ta foul, ta kini pie riba esquina fo. Sí, number 4 de Leca. Dylan de Leza. Ayer bin bati. El no con di pa riba ayer, el a bati sí. tambe. Correcto. Hoy di un dos sit nan ken na bati contra di pa riba. Swing den bashia di dos. E tine den Jocopé. Un bola, dos strike. E fanaticonan ta bis'é, Por fabor, dun'é e remedi. Bo sa caba ki ta bin, Jeffrey. Sí, curva. Remedi. Curva ta so pa tercera. Facil. E tiro pa primera. Cinco, tres, 53. Out number dos ta cay di tercera pa primera. Sí, y bon movecion tambe di e primera base cu ta Reagan Rand Kirindongo. El a cruza parti paden den territorio foul pa asina por coge bala mucho mas miho. Sí, ma mira cu el a step cambia. Sí, hopi bon. Briesen ta drenta como pinch hitter na lugar di Hernandez. Caden Briesen. E ta bin tuma turo, tin dos out aki den bom di di kuater e partido dies pa nada. Swing, Lanzamento altísimo. Perdí completamente en el espacio. Strike e promé. Mani ora bo sinti inter wega Jeffrey nan bisa bo bai ku en turno. Sí, sí. Ante ke wega djes nada. Recta alto, bola e promé. Un bola un strike. Nos ta bibi directo for di Poseis. Un saludo un bia mas pa tur nos amigonan di Aruba ku ta sigui e wega via di Zoom Aruba, Zoom M Aruba. Swing perdí e di dos. Esei ta un swing ku bo bisa práktikamente ta sin pena, sin gloria. Geen kans. Geen schijn van kans. Bala completamente leu for su bate. Remedi ta bin aden. E lansamento di Duran. Curva ta piqueta bai la e catcher ta core bai primera. E ta embasa tog. E ta logra tira su di un, dos, tres, cuater ponche. Pero e ta embasa riba wild pitch. E ta embasa riba wild pitch. Sí. Jean Rodriguez. Sí, knockout ta 5 inning, blackout ta 4 inning. 21 inning mas pa Inning mas. E pitcher Doran su lanzamento. Esquina fo. Fina ta frame bon, pero e umpire bisa no bola. Aruba ku koredor na primera base. Pero tin dos out. Tin dos out, dos out via di ponche den ekipo Doran. I un pitcher ta, un pinch hitter tambe. Swing liña feroz pa right field atras, atras bal ta pica ta baten. Un pasada bai te patras bai di dos cuarenta y shete pia dai. Un pasada koredor pa segunda ta bai tercera. Nan ta mandele home. E tiro ta bia den di safe na home. Safe na home. Caramba run ta nota pa ekipo di Aruba y nan taña number di cas. Un batazo excelente pone riba e liña di right field. Embujando un carrera y asina duna Aruba number di cas. Sí, ta e pinch hitter Noah Hewitt ku a drenta na lugá di Jovin Willems a konektá e batazo aki riba konteo di un i nada. Leu pa right ayá pa asina empuhá e koredor Justin òf e koredor emergente, e pinch hitter ku a poncha i yega primera. I bo ta mira kon e wiki beisbòl ta. Manera bo bisa Jeffrey, riba un ponche e mester ta out, si ta rustig i na bolto Kòrsou pa bou paden. El a bira koredor na primera ta bin despues un tremendo batase, un triple i tin un e e plate umpire ta bai papia ku e scorernan. Mira tin un reunion entre plate umpire ku e scorernan. Mi sa ku ta lansamentu, nan ta bai wak kuantu lansamentu e tin. Úniko kos mi por pensa. Mientras tanto nos ta kabom di di kuater, Jeffrey Martina a kabi konfirmá hoy pa knockout. Nos tin ku hunga sinku inning. Ese partido a keda dies nada, nos mester start inning number sinku. Blackout ta kuater inning, blackout diferensia di diesinku kareda. Sí, esei ta e situashon. Awor aki, durante di e kongresillo tabatin un diskushon kaminda e umpire ta bisa, umpire di Ruban, ku tambe forma parti di e kongresillo, e ta bisa ku mester pidi threshold ta ora pitcher ta yegando binti bala bo ta bisa e tin diesnuebe bala bo tin ku pidi threshold. Awor. E otronan, e umpire ta bisa ku bo tin ku pidi. Anto Lando, Chirino i mayoria hende presente ta bisa ku no tin mester di pidi pasobra e ta outomátiko. Pero ora bo pidi, ora bo bai riba e sistema bèk, bo ta bai chèk kuantu bala e pitcher tin, anto bo a sinta riba mesun liña. E asuntu di bala aki no, e ta hopi importante debí ku un scorer mester paga tinu riba su wega. Hopi tinu pasobra no ta pèrdè e konteo di bala. Paso hit ku bola ku strike karera ta mas fásil. Bo ta pèrdè konteo di bala, anto ta resultá ku bo tin mas bala ku loke e kuerpo tékniko dje tim ku a hañ'é den problema ku pitcher ku kambio ku eseinan tin. Ta kos ku tin ku para ketu na dje. Mientrastantu, Sherently Da Costa Gomez, manager ta sali bai papia ku su pitcher. Ke práktikamente bo ke bisa mi gori ku un un scorer mester di un assistant ora bo ta papia di Little League. Sí, no, e scorer, e scorer nan di Little League durante campeonato ta un scorer bo ta haña. E mes ta konta e balanan. Durante campeonato eigenlijk no ta pa gana, esaki tambe no ta pa gana naturalmente. Pero den práctica ta otro naturalmente ora ta trata playoff y tournament. Sí, tin Den ora bo ta campeonato tambe ta pa gana ta bai. Sí, bo ta haña e discusion tin ora ke tin coach tin bisa no, e tin mucho mas ku e lansamento ku e scorer ta indicando. Pero e scorer su conteo ta conta, si ta Claro. double check. Sí, ta oficial. E lansamento swing den bashi. Bon recta, plake riba skina afó. Hasi loke bo ta sinti ku bo tin ku hasi kuné, pero ta esei ta bin. Anto retina riba dos strike. Bo sa caba. Aki ta cero bola, un strike. Swing recta. Strike di dos, cero bola, dos strike. Tur hende sa ki ta bin, Jeff. Si, curva. Si, ta domina e curva ei. Magnifiek. Erickson Doran a tira tres inning y dos tercio te ainda, 47 lanzamento. Hopi efectivo. Tres hit, un careda, careda ta shushi. Sí. E ta Cuatro shushi. ponche, di cu e ta shushi. E ta shushi pasobra el a embasa riba wild pitch. E careda a nota. So ta check esey. Ta ponche ta ta. Wild pitch ta un tipo di error. Pero tu ku check sigur. Esey mi ni sigur dje. Bo bo no ta tin derecho di haña base. Bai ñele paso e bala bai la catcher. Bo ta ta ponche. Ok. Entonces si el embasa riba un error tambe e ta e ta e no ta supose di na base bai embasa riba error. Di esun di error mi sa. Pero wild pitch ta krea shushi. Ta e pitcher tira wild pitch. Bo ke meta su falta. Korekto. Strike kanta di tres riba eskina djafou, number tres ta kai. Pero un karera pa ekipo di Aruba aki den bom di di kuater, nos hungando kuater inning kompleto, Kòrsou tin dies, Aruba tin unu. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Digital banking online RBC Digital banking online RBC RBC banking online pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Nos ta atrobe transmitiendo for di Stadion Poseis, Aruba bayendo den defensa. Pabou ta bin habri di sinku inning ku e prome tres batedornan ku ta Dishon Martina Casimiri, Timothy Mogen i Sherently Da Costa Gomez. Pabou ta gana ku skor di 10-1. Esnan ku tin gana di bai kas purá a lamentá ku Aruba hinka un kareda. Kòrsou a hinka dos kareda den promé inning, tres den di dos inning, dos den di tres inning, tres den di kuater inning. Ku otro palabra, den tur inning e ekipo di Kòrsou a logra nota kareda. Aruba nota su kareda den di sinku inning. Awor ei riba un ponche ku e bala bai lek e catcher i despues a bin triple. Si bin un fly hopi alto, hopi ferfel di right, e right field ta bai busk'é, ta bai busk'é, ta bai busk'é, e no ta logra ku e bala, kordó ta bai puru bega te tersera, e ta yega komodamente, e tiro ta bin lat. Safe na tersera, aki ta triple. Dificil pa sigui e balanan. Den outfield. Esei sí tabata un Marianela, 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 Marianela. Sí, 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 sí. Un baila completo di right field. Pa colmo ta top of the order ta bini. Right fielder Winterdal. Triple. E inning por bira basta largo. Top of the order ta bini pa Kòrsou Pabou. Timothy konektando e bala duru. Na tur tres okashon e ta batiendo di 3-2. Timothy tin e bataso ku nos a duda kiko ta ta den den inning promé. Despues triple, despues hit sólido. Jesus, hopi duro. Durísimo pa center. Timothy Morgan. Basta scout tambe riba Timothy Morgan. Hit sólido pa center. El a bai den direccion Hendrik de Wente un bole canta. Sí. Zapato Sí. ta bo so sa. Wega ta riba knockout trobe. 11 pon. Sherenle bolto. Sí, ta switch hitter ta. Ya, a pitcher links no. Sí. Pitcher nobo ta Texo Lindeborg. Batazo basta largo pa right. E right fielder ta perde bala completo. E bala ta pica extendiendo, está den profundo. Sharon Lee ta core, ta para bon. E ta sigue buta presión, busca su triple. Doblete pa Sharon Lee da Costa Gomez. Hoy bia e e corredor, e batedor ku bira corredor, ta core bai busca su triple sin tene cuenta ku Esun ku ta su dilanti ei mester wak e bala pika promé. Sherry tin un abilidat di handle e bate ei manera hende hòmber grandi. Ku ora ora e bati slengu no e ta bai kontrali pa left field ku outoridat, bira bati na rèks bai kontrali ku outoridat. No ta un kos fásil pa un hóben ta hasi esei, Jeffrey. Sí, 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 e tene bon. E ta switch it for di chikitu i ta un prospekto grandi. Pa colmo e tin estatura cu tur cos cu loke solido di hit pa right center left te segunda atrobe Kilvelton. E biaha la saca out awor kita di ocho shete ta den e campeonato aki y ora la sali out tambe ta un linea violento pa center. E sistema ke ta tope bala ta un kos serio. Ke meni, Dale bala ke bon. manera ki no ta dale bala den manera den ran di kabes bai malu. Ta topa e ta top'é ku outoridat. Bon abilidat pa dale bala. Los wak e number di e koredor di kortesia. Kore na segunda na lugar di Josefina Rapp. Rapp, Rijaden Rapp ta bin kore na lugar di Josefina un ratu. Na bate Kirindongo, nan ta bisa bo, Yo para den. Sí. Bola. Algun di e fanaticonan cuminsa move. Den e caso aki algun artista tambe. Sí. Samuel Jacobs. Cu Ruela Goilo. Kirindongo gusta. E no gusta cu nan no ta pich'é. E ke pone su show no. E ta tin show awe, Jeff. Sí, ta bay swing awor aki. Bon power mucha homber corpulento aki. Chiki, pero poderoso. Bola number 3 pa Reagan Rand Kirindongo. El a bay cu pasenshi pasobra inen ke el a faya. Ta ta un rolling pa pitcher, ta un bala skina afo el a bay ranca. Base por bola pa Reagan Rand Kirindongo di dos base por bola que ta ricibi awe. Batiendo di 2-1, ayera di 2-2. Josefina sí ta un cos serio. Shete den ocho turno segun mi fe cabeza aki ta ocho shete sinku. Sí. Bo hoofdrekenen ta perfect, Jeffrey. Bo hoofdrekenen ta perfect. Sí, mi hoofdrekenen a te mi tempo no. Sa Thomas College. Bo kue bo bin un calculator bo ta haña sla masha pisa mi ese tempo. E tempo bo ta kora tur number di auto, tur number di telefon. Sí, sí, sí. Awor aki bo tin yen app ku tur eseinan pa yuda bo. I ora bo ta mira kon bai lanti tòg, spesialmente den gobièrnu. Swing, foul, e e riba tent di Frio Frio. Sí, straight riba e tent. Straight riba e tent di Frio No Frio den e tent, pero riba e tent. Ta dal riba e. Sí. Ijs pa tur hende. Stand di Frio Frio nan ta tres. Acosta tambe buscando su di dos hit riba e pitcher slengo aki. Fly, Jesus ey tambe ta peliger. Eh eh. Shon para bandi e stand di Frio Frio number uno ey. Bala cay bandi dje. Sa tampoco. Partido ta 13 pa 1. Pabou ariba komodamente. Un batazo linea solido pa center. Center field ta bai. E bata pica su dilanti. Un carrera ta bin nota. Y te tercera. Rey Gerard con un tremendo slide bula lanta. Coca su cuenta ta busca un show pe pone. Sí, sí, sí. Dal un slide en bira wak. Cara serio den direccion di center field cu shortstop. Isaac Acosta a ta sha Clayson Margarita dale bal aki cu la bin como emergente. Ama se ta doblete di hit di Margarita no. Si. Hit di Margarita, sorry. Rapa keda den wegi. Si. Total di sinku kareda kaba den inning number sinku pa Kòrsou pa bou dje sinku pa un. E bataso pa short, e short tene pa segundo, di buelta pa primera, out na primera. Double play. Nechi jugada. Nechi jugada. Di Zair Tromp pa Nathaniel. Y despues pa primera Justin Hernandez pa completa e double play. Esey ta di seis, kuater, tres, seis shen kuarenta i tres. Sí, no tin masha double play. No, no. Ah, mi no ta acorda como mira double play. Prome como mira. Ta wanta e swing, foul. Sa bo ora e parti djabowi tema tibi ariba bati esei bo ta baña bo kuné. Dos, tres, kuater, sinku. Te koi ta un orkan, Jeffrey. Sí. Ey. Nan ta bisa semper tene tuma e medidanan nesesario den kaso di un un ola tropical pa evita. Tin e ta zunda tambe no bisa tu be nos ta bisa yen ko nan ta pasa to no tuma medida preveni. Nan ta rabia tambe. Si nan ta rabia ta zundra. Nan ta bisa Dios danki. Kai kanta! E di tres ponche, pero un total di kuater kareda pa ekipo di Kòrsou Pabou aki den kabes di sinku inning, 14 pa un ariba Kòrsou. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou, ban cuida nos cas, ta nos Kòrsou, tene nos pais. Limpi, ban cuida Kòrsou, ban cuid'e, limpia nos pais. Limpi, no shusha Kòrsou, ban cuid'e. Kòrsou shushi shushi n'ta bira nada, tenele limpi di nos e ta. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. prome e prome tres batedornan pa e ekipo di Aruba den nan ultimo oportunidad ta Coleman, Riley y Hewitt. E score oficial tin diestres, segun mi ta diescinco carera mester tin. Tabatin dies caba. Den ini e anota Deshaun Martina, Timothy Mogen, Sharon Cleet Augusta Gomez, Gilvelton Josefina, Ray Gerrand, Isaac Acosta, tur hende a embasa. Despues a sigui algun out. So bay cheke. E ta tin kuater kareda den di sinku inning. Pasobra. Tres den di kuater. Wak prome a bati Casimiri. Triple. Triple. Despues a sigui Timothy Mogen, hit. Sharon Lee, doblete. Gil Velton. Ta kuater hende kabi. Doblete. Si. Despues ta Si, e hit. Pase por bola. Riba di Acosta. Despues ta hit. Josefina nota. Si, e score stop di score un rato aki. Carabon ta tur cinco nota. Si. Segun mi e score mester ta diescinco pa uno. Segun nos un par di fanatico ta score wega sam sam cu nos na casa aki. Hendenan cu conocimento. Saludo pa meneer Isidora. Bon, number 3 ta bin bate aki. Pa Sí. Number 3 pa Aruba ta Dayo Lindeborg, de pitcher. Sí, na caseta di scorer of cerca scorer. No ta bira un caseta nan? No, no. Cerca scorer tin. Messi scorer. Sí, Messi scorer. Messi scorer. Sí, no ta bira umpire Lopez hunto cu Sharon Lee, Acosta Gomez, nos ta mira Argenis tambe nan, Argenis Martina. Lo tin varios cambio por ta defensivamente Sí, awor aki. sí, no ta pendiente pe cambionan. E por bira posibel ultimo entrada pa ekipo di Aruba ke score si ta dieskuater of diesinku pa uno. Si nan no nota tres of mira kuater of sinku kareda depende di ke score ta. Esaki ta ultimo inning ya ku nos haña e konfirmashon ku knockout ta sinku inning diferensia di dies kareda knockout ta sinku inning ta pone ora ku Kòrsou pa bou tambe ta bai ku un viktoria number dos nan ta para ora di dos ganá sero pèrdí bo tin Kòrsou pa riba tambe ku tin dos ganá sero pèrdí ta e dos ekiponan ku e mihó rèkòrt te ainda nan spera mañana no tin wega. Djaweps tampoco ni wega. Djaweps tampoco no tin wega. Djabierne ta pendiente pa hunga e weganan crucial. Pero e toke de keda ta para te ki dia? Djarason cu djaweps. E ta e ta cuminsa cuator djarason e ta te ki dia? Ya, te djaweps pero mi sa ki ora. Esey ke mende no tin trabao djaweps? Bon, Luis, Luis por yuda nos Mi no mi wanta un rato ku esei. Luis por yuda nos Nan bisa keda sin bai traha bisa ta Jeffrey Martina. Anto e pa colmo e ta miembro di cuerpo policial. Si, si, autoridad a bisa. Den cabes, den cabes 46 52 y na Breachi mester a bin. Di dos, seis kuater, seis kuater, di tres, shete sinku, ochenta i sinku. Son den cabes ei dilanti ta bo edad, Jeffrey. 46, 52. Sí, 46 ta bo edad. Mi numero di Breachi. Bon, Luis, Luis tin informacion pa nos. Toque de queda, Luis. E toque de queda ta di ki ora e ta conta te ki dia? Cuatro or, di loke cu m'a ricibi di informacion ta cuatro or e ta. Nan ta pidi e negoshonan pa cera tres or pa dje forma ei nan por ena nan por ta na cas mas trabao. Let me just bira check back. Maria compania m'a comprende nos mes di Maduro cu Dios Bank ta cera Jesus or, Enia m'a tende Jesus or, tin hopi compania grandi cu. Ta sera Jesus ora merdia. Si. Let me just check mes ora aki. Si, 4 or di atardi te proximo aviso. Anto tur establecimento cu excepcion di funcionnan vital mester sera pa 3 or di atardi riba djarason 29 di juni 2022. Ke beni ora ei despues dje lo duna informacion djarason si ta sigui extende pa djaweps i ora empleadonan publico tambe ta liber riba djarason. Skolnan ta será djarason i djaweps i naturalmente ta pidiendo tambe pa evakuashon di áreanan vulnerabel i manera Jeffrey informá durante e transmishon tambe ta kanselá tur evento i aktividatnan ku tin planeá pa tuma lugá riba dianan djarason 29 di yüni i tambe 30 di yüni 2022. E transporte públiko tambe ta te ku kuater or di e tardi mañan. Se identifiká ku ni nada konkreto pa ku djaweps ainda. Kiko ta pasa? Sí, nos tin keda pendiente riba e anunsionan ku lo bin mañan e ora riba loke ta bai pasa djaweps e ora. Strike kantá. Danki na Luis Curiel. Su informashon tokante toke de keda ku ta start mañan ku Dios ke. Presentando e pitcher nobo di Shawn Martina, bola. Bom di 5 loke por bira ultimo speransa pa ekipo di Aruba. Nan ta perdi ku skor di 14 pa 1, loke no se registra. Base por bola. Varios cambio. Awor aki Deshaun Martina ta pitcher, Shaclayson Margarita ta na tercera, Timothy Mogen ta den short, Clayton Siliey na segunda, Regan Rand na primera, Rijadon Rapp den left, den right, Sherently da Costa Gomez den center, Gilvelton Josefina. A bai a bai left pe sosega su pia na un tiki. No. Ta swak e number ei Gilvelton Josefina. Su number ta seis kuater, pero ta den left anto Sazil Scope ta kechando. Na bate nos tin Nathaniel Riley. Awe di uno nada, di segunda pa primera den su prome turno. Aruba ku koredor na primera, nan ta purba tòg. Yes, un tiki bochincha aki den bòm di di sinku. Nan a logra den di kuater, a lo ménos kibra blankeo. Anota un kareda ayera si, sero kareda kontra di pariba. Boreca. Ken a sosega Josefina su pia un rato, Jeffrey? Sí, sí, sí. Ta bon. Vega abri bo ta cuide. Correcto. Paul Tip. Piconazo. Presentando e pitcher, Deshaun Martina. Bola. Pitcher number 36 ku ta Tishawn Martina Casimiri. E ta presenta di banda. E ta wak primera mes. Lanzamento, strike kanta. Ah, bo ta supose ta hopi trankil ke ventaha ku bo tin. Bo ta bo ta supose hopi trankil ta gewoon bo tin ku tira meimei. Saka bou dan. Sigur ke defensa ku Kòrsou pa bou demostrá ku e tin. Tiki asina altu. Bola. Gishon Martina tirando algun bola. Awor ki bo tin ku tene e wega serka. Sa ki tin pasa e dianan aki ku tin posibilidat ku diferensia karera lo konta. Tin posibilidat ku lo no por tin final depende kiko pasa. Eso si Kòrsou pa riba ku Kòrsou pa bou kier empatá dos ganá sero pèrdí. Anto bo no ponga mas wega e wega i si bo ponga anytime aki na Kòrsou. Si, si si. Disidí ken ta gana e ora pa representá bo. Korekto. Na bate ta bini Aiden Hewitt. Swing den mashi. Strike e prome. Diesinku pa un ariba Kòrsou. Hewitt sigur ta un dje bon gadónan di Aruba. E ta patruyá centerfield hopi bon. I e ta mishi ku e bala tambe bon. E ta lead off man dje ekipo di Aruba. Bon gadó. Lanzamento, strike canta. Bala ta bay laga e e tercera base. Un mal tiro catcher. Sí, tiro ta completamente abrí. Un tiro completamente abrí. E tercera bay cubrí. El a tira e caminda e tercera base ta filia. Pero bo tin cu tira e caminda e tercera base di cubrí. Aruba ta nota su di dos kareda. E partido awor dje 5-2. Ketu bai nan ta menasá ku koredor na segunda base no tin out. Alto, bola number uno. Un bola, dos strike. No tin out. Sí, hopi ke pa esnan Aruba naturalmente no. Pero esnan di Kòrsou ke wega kaba pa kaba pa nos bai. Catcher ta blòkia bon. Tira pa primera. Safe. Sí. Sí, pasó e primera kita bai. Kita pia? Sí. E primera hala bai den veld na momento ku e hungadó yega hopi seka dje. Segun ami primera mester a tuma e parti pafó. Parti pafó kaminda ku ta kore ei mester bai tuma e si. El a fanga e bon. El a keda ku wou riba dje si. Si el a fanga e bon pero e bala bin ya mester a kita un kaminda. E catcher tira hopi duro tambe tin ora bo sa tin ora bo tin ku dis boog e bala bai net over di kabes. E tin su risiko kuné naturalmente. E lanzamento awor ei e prome carrera tambe tabata riba un wild pitch caminda e corredor en basa despues a bin triple wild pitch riba un ponche. Correcto. Awor aki ta error di catcher. Awor aki ta wild pitch trobe. No tin out. Bola. Awor e swing di Hewitt bon por bisa cu el a swing poncho of el a busca el a mira e bala ta bay afo. So e swing ta un tiki Tambe tin. dudoso manera e bala ki ta bay leu. Sa mi swing riba dje no. Se el a sali na careda mesora tambe. Si, tempo di softball ta un par di pitcher imbatibel. Seleccionnan di softball tempo bon di softball masculino. Bo ta haña e mandato di un bala ku bo ta mira ku ta wild pitch sigur swing bo poncha bo kore primero. Pasobra ta asina so bo por yega. Añanan 70 ku 80. Temponan di gloria ku softball maskulino a gana dos titulo na Colombia. Sí, un lanzamiento desviá ke catcher ta kue bon. Hopi bien sobe di tempo ku nos a tin softball maskulino bai afó, softball feminino ta bai afó pa duna bataya. Sí, bataya bon. Baseball, kiko a pasa? Sí, un kos straño pasa na kaminda. Awor ku no tin tur kos, video ku coachnan djafó, masha hopi bèt en tunnel. Bèt en tunnel ku por bira dal un beta tambe. Úniko mi por pensa ta ku tur e talentonan ku sa bai afó. Sí. Úniko kos mi por pensa den tur tur tipo di deporte. Epa, epa. Sí, se bai violento. Tin talentonan skondí, tin talentonan pèrdí, Jimmy. Esnan skondí. Esnan ku lo bai pèrdè, esnan ku lo skonde. Digital. Dos koredor na base pa ekipo di Aruba. Si Andrei Winterdal na bate. E a kuminsá picha. Mi ekiboká? No. No? A kuminsá picha Coleman. Korekto, korekto. Bata bala ke catcher. Si, picha ta un tira strike. Si, el a drenta ku ventaha amplio. Nervio sigur en por tin. Si. Úniko kos ku pensa e no ta sintié kómodo. Tin ku kuminsá saka out, si no e knockout ta kibra. Nos tin ku bai un. Algun ratu mas. Sí, no. Di aki pa bou ta coopera nechi. Wega ta caba na ora. Wega tur hende contento. Cas tambe ta contento. Sí, tur hende. Cas ta feliz pasobra bo ta ya cas repan. Sí, remarcabel ta cu Atraso di foul. Remarcabel ta cu tur hende ta haya, tur pichi ta haya dos dia sosiego. Pero cu ta bay sinta na momento cu bo tin cu tira practicamente tres wega sigui. Tres wega den dos dia. Sí, momento cu double header cae den. Sí. So djabierne. E parti final den. Sowieso ta asina ta. Ke men di Charleston no tin wega, djaweps no tin wega djabierne. Djabierne ta e ora e cuatro wega y djasabra ta semifinal cu final mes ora. Swing den bashi ponche. Tira dos ponche sigui pero ta un di nan ta out. Sí. E tercer bate ta bin tuma turno. Mi sa cu ta Trump a kere, no, mi kere ta Jacobs a bin back, no, Cyron e shortstop a bin back den wega, Cyron Jacobs. Sí. E manager ta sali papia, nos ta bay pa algun anuncio comercial y djis nos ta back directamente for di Stadion Poseis. Digital banking online RBC. RBC banking online pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Let me call you welcome. Let me call you welcome. Welcome to my island. We say bombini, so put on your douchey smile. Why we say bombini, curacao, bombini, maraca douchey All the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, welcome to all. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Bon, nos ta prácticamente kla na momento ku Timothy e shortstop Timothy Mogen esun ku ta tuma e bala over for di e pitcher. E ta bin enfrentá Zairon Jacobs di Aruba e shortstop. Ku Aruba koredor na e tersera i segunda, pero tin un out. Swing grandi den bashí. Jacobs. Presentando e pitcher nobo, Timothy Mogen. Un fly ku ta bai abri den teritorio di foul for di tereno wega. Dos strike rápido. Sí. Bo tin ku hasi 30 picha, tira strike. Laga nan bati. No bai overpower, no bai buska nada. Bo tin diferensha amplio. Na e woki bo ta riba sero bola dos strike, awor bo ta draai un bala trankil riba dje. Sí. Catcher Schouten ku blokea. Tene bala su dilanti pa Jacobs por swing den bashi. Pa asina di dos out kai. E ta bin ke rekta. Jacobs tope fácil. E centerfield ta kue. Tiro ta bini. Oh! E, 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 sa mes. Riba segunda. Scope no a paga tino ku buska e koredó pa tag. Anto e koredó no a slide tampoko, no? No. Bin pará, tòk den laria. Sopa vries, sopa vries riba Ogares. Sí. Ni bira wak kon leu e ta. Sharon Ni ta bira rabiá. wak. E umpire ta bisa Sharon bai rust. Si, si. Mi ta kere ku si. Sherity no gusta Ogares at all. El a bira un tiki emoshonal awe. E lansamento na me rekta i na meimei. Sero bola, dos strike un di Maxi. Sí. Nel mi ta bisa ku bo tin un espasio pa bo drai un bala riba dje. Sí, bo tin ku drai dos te tres. E hit ta empuhá dos karera. Sí, ta ka bira dje 5-4. Riba e tiru tambe. Total te ke catcher el a kore inteligentemente bai segunda. Sí, tiro pa tercera. Safe na tercera. Pertasi. Ami ta kantau to senti nada besi. Sí. Ke score manera ta ei. Mi no sa ke li buska na tercera base. Santiago tambe pa tur hende bai kas bai sosega nan kurpa. I mean, e wega dje 5-3. Si mi ta ekiboká, si dje 5-4. E kareda ei no ta ni kibra e e knockout. Sharon Lee da Costa Gomez ta bai check ku su kuerpo tékniko. Kiel a pidi replay? La manda review. Ai si, na Willemstad. Bo ta bini na plein. Digo nan bai seca Extra Deporte. Si. Wak bo santa mira den replay. E Bon, play umpire e ta partido wak. ta momentáneamente Oh, mi detené. bo komandé. Rode Kruis a sali, bai bek. E plate umpire bai seca djeu e puntre. Konta ke pia. E si, ta yama nan pafó, mi wak e pia. Nan a keda sintá. Nan a lanta ki due tambe. Bon. Special runner no. Bueno, un special runner pa wega sigui. Wak e ta kana bon mori be pia. Si don korta ke ta e tin. Bo wak e trankil. Pa nada mas un paseo riba dje. Si, pendiente di loke ta pasa riba tereno. Bon, laga nos wak aki. Tin ki confusion aki. Stichting Rode Kruis doet bank. A sali bek. Na bai kuné tambe. Si, nan ta buska un special runner ei. Te esei mester ta e solushon praktikamente. Bon, pendiente di loke ta bay pasa, nos ta bay studio pa djis algun anuncio comercial y djis nos ta bek directamente for di Stadion Poseis. Abo tambe por biba relahá i disfrutá trankil, sabiendo ku den kaso di un kandela ku por kousa daño na bo kas i bo kontenido, òf un mal tempu i orkan ku por kousa inundashon, pero tambe bo por ta trankil sabiendo ku bo propiedat ta sigurá den kaso di un kiebro. Pa bo seguro di kandela ekstendé di Aska, chat live ku nos via www.askanv.com òf bishitá bo broker preferí. Mi por biba trankil paso mi sa ku mi kas ta bon sigurá na Aska Insurances. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC digital banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com/caribbean/bank at home. Sí, nos ta ei bek despues di e anunsionan komersial ku e wega momentáneamente detené. Pabou pendiente pa hasi bastante kambio defensivo entre otro ku Gilvelton Josefina ku a bai hunga den left ta bin bek bin kecha. Gilvelton Josefina di shete ocho den e kampeonato aki, shete i den ocho turno. E bia ku el a sali out tambe ta un liña violento pa center. Catcher clave, bon defensivamente, bon na bate, bon speed. Ta bin bek tras di plato. Zazil Scope ta sali for di e partido. Dal un bala bon tambe. E parti defensivo no a bai dje bon, pero ya, la hera un par di hugada tambe. Corredor ta roba. Swing den bashi. E batedor ta Derek Wouter. Presentando e pitcher Timothy. E lanzamento. Swing den bashi. Strike di tres ponche. Esey ta un bon recta. Sí. E recta ta mucho mas potente que esun cu e bateador prome a pone Correcto. bate. Sí. Esaki ta bira out number dos ta cay. Aki den di cinco inning. Ke partido diescinco cuater. Sí, diescinco cuater. Posibel ultimo bateador. Swing den bashi. Strike e prome. Ta placa ta placa hoki. Sí. E manager ke me wou bisa bo recta bo ta tira recta. Kita fon tiki. Gusta e remarke dje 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 fanatico. Mi pitcher bo ta rabia riba nan. Sí. Curva. Keda coloca un tiki. E bachador tumando su tempo keda afó. Te nan ta warda. E umpire no ta bis'é nada tampoco. E no ta bis'é ke tin ku drenta. Presentando e pitcher Timothy Mojo. E lanzamento. Foul. Kita un tiki fichi. Draai e bal un tiki. Dari, dari. Timothy Mogen, bon hungador, tin algun scout riba dje. E personanan ku nos a mira tambe ora ta scoutnan ta. Stan sintá banda di nos ei. Sí, sí, m'a pensa sí. Sí, nan ta huntu E team ku. aki bo tin varios. Sí, nan ta huntu ku. De Castro mira nan kombersá un ratu. Sí, de Castro ta agente. Bo tin e catcher, bo tin Timothy. Huntu ku Neumann nan tabata. Sí? Sí. E fanaticonan e ke man nan den casi den tereno ke net ei. Abo dede. Sí no. Fa bolta sin bo sa ki ora. Sí. Bisa bo dede. Es un tata di Gilvelton. Kua? Su bisti na uniforme. Lanzamento, bola. United we play, United we win. Juist. Basta prospecto den e e seleccion intermedia aki di Sí. di Pabao. Sigur sigur. Shortstop, pitcher, catcher. Primera. Primera. Swing, foul atras. Copra tambe ke pichi ayera. Sí, Copra tambe. Stengo incómodo. Sharon Lee. Center fielder, sí. Posibel último strike pa terminá e partido aki. E ta move, e ta kini pie ta foul atrobe. Si. Si, tabata recta. Saludo a Gerald Matelda. Un gran umpire. Umpire curpa grandi tambe. Si, na curpa tambe. Si. Basta bon publico ainda toch. Especialmente ora nos ta mira nan. Si, si, si. Bay dak parti di foul bal di primer. Si, e partido ta termina pa medio di knockout. 15 pa Pabou, 15 carrera, 17 hit, un error. Pa Corsou, Aruba 4 carrera, 4 hit, 3 error. Pitcher ganador, nos ta pendiente pa bai abou. Nos ta pendiente di e show tambe di despues di wega. Caminda e ekiponan ta saluda otro. Sí. Pitcher ganador Derrickson Doran, mihó batedor Gilvelton Josefina 4-3, Timothy Mogen tambe di 4-3 pa Aruba, manera nos a bisa. 4 carrera, 4 hit, 3 error. Pitcher pèrdèdor a resta Regan Koolman ku a abri e partido. E mihó batedornan ta Noah Weywit di unu unu, Jovin Willems tambe di unu unu. Nos ta pendiente pa entrevista aya bandi e kaseta di Extra pa asina nos klausurá e transmishon. Probablemente sigui e notisianan den korant Extra i tambe riba e partinan digital. Probablemente djabièrnè lo tin un kuater wega i semifinal i final riba mesun fecha ku ta djasabra 2 di yüli. Bon, esaki ta bo por bisa e de laatste partido djawe nochi aki na pos 6. Tur dos ekipo di di Kòrsou a a sali viktorioso. Mi ta kere ta bon pa nos bai un ratu pa un break. Ora nos bin bek nos tin Jeffrey Martina ku su entrevista ku e coach ganadó. I mi ta kere ta bon tambe mesora ami komo Gino Valerian Tuma despedida di di bosnan awe nochi. Ta un placer di drenta den den bo cas via e plataformanan digital di Extra. Nos ta keda pendiente pa e desaroyo di loke ta bini mañan cu Dios ke. Nos ta desea tur hende cos bon. Ban spera nada no ta pasa pa tur hende keda sano y salvo pa nos por tin baseball tambe despues pa continua cu e tornoy aki. Di mi parti un feliz anochi. Keda pendiente. Keda pendiente nos ta bay pa break comercial. Lo nos bin bek Jeffrey Martina ke entrevista cu e manager di seleccion di Pabao. Huntu nos ta tene Kòrsou limpi. Si bo sa, nos tur sa, e isla ta di nos e ta. Si nos tur recicla, nos yunan tur lo disfruta. Tene nos isla limpi bunita, pa nos tur por disfruta. No tira shusha bou ban cuida nos cas ta nos Kòrsou. Tene nos pais. Ban cuida Kòrsou. Ban cuid'e. Limpia nos pais. No shusha Kòrsou. Ban cuid'e. Kòrsou shushi shushi ta bira nada. Tenele limpi di nos e ta. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Kòrsou. No, nos ta ei, nos ta bibi directo bek for di post 6 pa di e forma nos duna bo e ultimo detayenan pa loke ta trata e partido djawe pendiente pa un djis aki nos haña e entrevista ku mester tuma lugar tambe ku manager di e ekipo di Pabou hunto ku Jeffrey Martina. Nos ta mira ku e manager a yega kaba. Nos ta pendiente tambe pa Jeffrey tambe por ta ei pa di e forma ei nos por hasi e entrevista. Pendiente pa e parti tambe tuma lugar tanten ku aki den tereno e publico cuminsa cu e direccion di cas. Otronan ta pendiente toch wardando pa nan caba. E parti aki nos tambe ta pendiente pa nos ser e parti di transmision cu e entrevista naturalmente cuminsa tuma lugar awor aki. Nos wak cu Jeffrey ta ei caba pa di e forma ei nos por cuminsa cu e entrevista. Pendiente pues dje 5 pa 4 e partido a sali Corsou Pabou a gana e team di Aruba den 5 entrada pues e parti di knockout. Digital banking online RBC. RBC banking online. Pay your bills anytime. RBC Digital Banking is so easy. Granny and Grandad can do it. Sign up for online banking or download the RBC Caribbean app. With RBC, it's safe and easy. Send your money hassle free. RBC. Visit rbc.com slash Caribbean slash bank at home. Let me call you welcome. Welcome to my island. We say bon bini. So let me call you welcome. Welcome to my island. We say bon bini, so put on your douchey smile. While we say bon bini, Curaçao, bon bini, Baraka dushi Kòrsou. Curaçao, welcome to the sun that you want and the beaches you need. Everything right here in Curacao. Curacao, welcome to you all. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Ku e managernan ku a gana, nos tin Sherently D'Agosta Gomez ku ta manager di e ekipo di Kòrsou Pabou ku a gana bai ariba dos nada. Sherently, kon a bai ku e wega? Bon nochi Jeff, bon nochi abo Facebook watchernan. Ya, e wega pa nos a bai bon. E wega bai bon, nos a gana diesinku kuater. Manera mi a splika bo ayer, e team aki bin pa bati e skornan, nos lo skor hopi karera, esei ta sigur. E picheo di mi, e picha di oranje, mi sa ku ta un guy ku ta tira hopi strike, anto e ta tira hopi bola, hopi menos lansamento. Anto ya, el a tira kuater inning, anto ya mi a bin ku Martina riba binti bala pa mi wak e por a sak'é. No a logra, mi a bin ku Timothy ora ei. Anto ya, nos a gana den sinku inning. Sí, e situashon ta bira interesantísimo. Kaminda bo no ta na altura di e situashon, segun bo ta den, Kosnan ke ta kambia, kambia, kambia. Esei a trese kuné awor aki. Djarason no tin wega. Djawees no tin wega. Djabièrnè ta double header i djasabra ta semifinal ku final riba mesun dia. Ke mende bo ekipo ta bai hunga kuater wega den djasabra, den djabièrnè ku djasabra. Bo ta prepará pa esei? Sí, nos ta prepará, paso di mes serienan ku nos ta tin di pariba abou ku Willemstad, nos tabata hunga tur weekend double header, dus mi team sigur ta prepará pa esei. Pero ya, di mi awor ku nos tin ku bai traha ku nos picheo wak ku nos tin ke den otro pa nos no pèrdè hende. Pero ya, ta importante bo tin un gana tambe, dus. Pero mi tin basta brasa ku lo mi yega si. Pero en todo kaso bo no tabata na altura di e situashonnan ku a presentá. Bo tabata den wega kaba por tal bo por a usa bo pichanan otro? Sí, ya, si mi ta sa lo mi por a laga nan bai un tiki mas. P'esei, ya, mi ta ta sa, mi ta na altura di esei, pero mi ta okey si. Ke bo tin bo tur bo pichanan ku dos dia sosiegu. En todo kaso lo bo ta ready ready pa djabièrnè i djasabra. Sí, tur picher mi tin bèk pa djabièrnè, ke men tur hende t'ei. Mi no a pèrdè yun yun hende. Sí, bo ultimo palabra pa fanátikonan di beisbòl Little League di Kòrsou, den e kaso aki Intermediate, i espesialmente esnan di Liga Pabou. Oya, mi ta pidi pa tur hende bin, e weganan sigui djabièrnè, bin djabièrnè bin djasabra masalmente, paso Kòrsou lo bai ku e titulo sigur, esei mi ta konvensí di dje. Sherndly, danki pa entrevista, pabien ku e viktoria i tur kos bon. Bon, danki. Bon, esei tabata Sherndly da Costa Gomez, manager di e ekipo di Pabou, ku ta ku tin dos ganan i sero perdí, un dje ekiponan favorito, selekshon favorito, huntu ku esun di Liga Pariba pa yega final. Extra, Sinti su presencia tur caminda.